nunas pangampunan. Mesin lo makejang beli. Oh, ini memang manut. Mana? Makejang, makejang beli. Makejang beli, beli. Manut saya lo baju ni. Makejang dadi jegég, makejang beli yang beli. Oh, dan ini tawang beli. Makejang tawang beli, itu tawang lo. Kan makejang tawang. Ah. Ini tuh yang ini tuh. Tuh, ya, lu sih, lu udah, lu udah, lu. Tadi ada Pak. Iya, di Gianyar. Kéné jenik kan bayuné. Iya, bener bayuné. Iraga muni aja. Lah. Nggih. Nah, cukup. Uletan kancuté. Ah, kancut ya. Nih, yuk. Ci nyoba. Berarti ada kesempatan, no. Nah. Untuk ada. Dong saling ya. Aduh, gitu. Ini ada tangan dan sebulat-bulat yang ini. Ya kan? Aduh, yén raga kal urip nyidang idup ngadén, pecah kalah nyama mati, no. Dua puluh jangan, jangan kok kéné. Hah? Nah, semayu sing dadi kéto. Kan semayu adané. Né penulian sing bisa né munyi duéné. Kan dia langsung. Nah, coba jadi hidup, kan? Ayo, iya, Pak. Pak Kulon. Sang Hyang. Aduh. Ci jani mati. Dok-dok kéné, Ibu. Kaé maco ané corok. Kaé gelah wangkan kok kita usaha apa sing, sing masih nyidang sing. Gogok. Gogok out. Irege out. Sekarang Regug yang maju, tenang aja. Yén ada nak sombong, yén sing menekan apa, yén. Ini sing sombong. Kalau sekadar takon jegég, jegég, saya semayu dia duduk. Banyak saya, saya. Jangan ngumpulin bayuné. Nah. Ya. Saling nengok kéné, Ratu, Betara sampun ampun idup zaman titiang. Nyi Wademo uli belah batuh dagang capcay tengil nyi, Bos. Wéh. Nah, situ, nah, situ. Kan sing ngidang. Manying Sang Hyang Tiga Sakti matemuan manusa sakti. Oh, aduh, aduh. Kondén, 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 kondén rekep nih, kondén rekep. Ih, nak panceken baju, ah. Oh, ampun, bos. Suaksana. Suaksana. Madan nyén ané satia sahabat dané diingkarké jani. Né nyidang idup, né nyidang idup. Hah? Cai nyidang idup. Heeh. Cai nyidang idup. Ini di mana? Ih, janji, janji, janji yang ditepati. Janji yang ditepati terus. Beli, Bang Beli. Beli dari mana? Ané cenik cang. Yén mula saja cang bener, cing, cang nyangkut cang jadi bagus. Kénkén, kénkén. Ayo, nyidang idup mati. Oh. Né jani, Bang, mungkin tebel kewisésan ini. Iya. Hah? Ini apa ini, ya? Nantang, Biji. Iya, tapi tantangan. Yén kita sakit, kénkén, kénkén. Hah? Nah. Baik, ini kan. Wéh, coba balik lagi. Neni, Bang. Nak muda yang mau kacau. Wéh. Berani, ya? Ya. Kita bayu. Oh, kemanten. Cek matian aja yang ini. Oh, kemanten. Oh, kemanten, Bli. Ada punya jalanan undangan, Bli. Oh, kemanten. Apa ini, ya? Ayo, apa sesuatu aja, kan? Apa sesuatu? Nang lang bener nih matur. Kénkén sepatu di geladang nih. Makin panggung déwa ngebadang pun. Cai mau pasti ke sing bani. Nggih. Sakotané cai marang gelah. Nggih. Gelah patut mula lakar nampingin cai lakar matiang macan. ngamatiang ia buin macan. Terus ada sing bani nglawan macan. Kéngkén? Oh, kéngkén. Cang sing perlu ajak nyi, bungut nyi bungut jair, cang sing perlu. Cang nyak jatuh, cang. Wéh. Kéngkén, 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 kena, kéngkén, kena. Ngawag-ngawag ngomong kéto. Ida daweg titiang jero. Sayuwakti sané wau wénten atur wacanan titiang kadi sapunika. Sakéwala sampun teges sané wau paman titiang nika ya. Nah. Yén prasida ja jeroné ngamademang ipun i macan malih, wau titiang pacang ngiring dados. Yén Ida lakar ngamatiang ipun i macan, mara lakar majalan apa? Mula-mula aku tidak. Iya, kamu biar gelah. Nah, rezekinya apa kamu? Iya, iya, wéh. Wéh, wéh. Nih, jelema basang bawang ngambek. Sing nawang wicara, kéngkén jelema. Matur sisip pidaging nawagan titiang jeroné. Dados nembé yukti panggih titiang jeroné wénten mriki nglintang. Tur maning, ampurayang, menawi ta gegaduhan titiang sané wau, riantukan kaslengagan yukti titiang. Nadak sara, nyaman titiang mungkal, nika mawinan titiang ngruntuhang wacana kadi asapunika. Aksamang taler indik kaiwangan titiang. Duaning puniki parekan titiang sareng kalih. Kegaduhanipun wantah sapunika titiang nunas pangampura. Parekan? Inggih. Yén mangda titiang kaliwat, sapasira dadosné jero? Ya. Saking ati. Tungkul gradah. Aksamang titiang. Titiang boya dening tios wantah putraning Weda Cinta. Radén Jaya Semara titiang. Mawali titiang mapitakén, indik kawéntenan jeroné dari kilen-kilen. Sapasira wastané? Beli, kepanggih agung istuan. Dados nembé Beli ngenitang mriki.